Kurd jî û em siyaseta dewletê uzma jî pê re biguherin û ez ê niha ziyara Hakan Fîdan xime nav wê ştexaliyê de ha. Wa mewduek ji min re vekir. Bi rastî jî yanî min dixwest ez ser ziyara Hakan Fîdan wilo biştexelim û ez bimeşim û xilas te fêm kir ji min. David منور حبيبي بس اليوم باللغة الكردية ما في مشكلة يوم تاني راح نفتح باللغة العربية. فاز اشترى شرح كم برجيلي هيجا وعزيز برجيلي سياسي طبعا بمفهوم المفهوم السياسي از اشترى شرح كم وازي زيارها كان في دانجي خما نافاوي دا نافاوي چیروکا اشترى بيش وقتا دولتي عظمى ورن مخططك جلك مظن لصار منطقة دعينن وببينن او مخططي وانا بسر ناکەڤێ چما بسەر ناکەڤێ ژ بەر کو قەوەتەکە بچووچک هەیە سەر عەردێ ئەو قەوەتە هاناکێ قەوەتا وێ ژ ملەتێ وێیە و وێ مشروعێ وایێ ئقتیسادی ئێ کو سەر مەنتیقێ هەمووکێ ژی دخوازن بتەبقێنەو ناوێ تێک تێ و گها قەناعەتەکێ دەولەتێ مەزن ئنو ئەڤنا ولۆ بمێنن سەر وەدعێ کو ل سەرێ ئەز نکارم مشروعێ خوە ل سەر مەنتیقێ هەمووکێ بتەبقێنم میسال. Ji me re DAIŞ anî newlo ye hemû kes ez mutefqa heta bergîlê siyasî jî mutefq in ino DAIŞ xerbê çêkir. Kî dema wana kî esasen di 79 de li Efxanistanê kir û dijî Îtîhad Sovyetî û û ew mezin kirin û sewarîxê Stinger dane wa û wa dane erdê û dema wana kî li dinyayê hemû kî hate kirin. Marûf bû ev nakê Xerb û Amerîka, Brîtanya û Fransa bûn. Bel bi taybet Amerîka ne rast e. Ez bêvî me bes hûn min re mutecawib bin. Ê ku bê ne rast e ji bo derkevê ser gêstê malûmat ne nûtir bidê me em alîkariya hevdû bikin. Ji bo ez jê bielime ez jê fêr bibim. Baş e. Wexta Meşrûekî weke DAIŞ û Qaîde û Zerqawî û xeyrî wênakê tê ser mentiqê hemûkî ji bo ku meşrûek were tebqandin û teqsîmeke nû li ji mentiqê re çêbibe û ew jî hicetê wênakê çêbibin ku tedexul di mentiqê de hemûyî bikin. Rast a ne rast a? Rast a an ne rast a? Bes ecele bikin min re. Tayib. Wexta qeweteke biçûçik derdikeve di wecihê wanakê disekinî û heya xerbê jê nîne. Heya xerbê jê nîne nîhaîyen û fec'a meşrûê wanakê têk didê û dewlet li bin guhê hevdû dikevin. Û dibêjin a mana to çima me îtîmadê ser vayê hanayê reş kin wewna ew jî muxetetekî bimeşênin kam dema vayê dîtirkê bikin ê ku bil esas ehlê mentiqê ne. Ehlê mentiqê ne. Û ev ne bi qewata şervanê xwe û şehîdê xwe û ber xwe didin û çîk dikin û dibêjê te ev mentiqe ti meşrû serê nameşê ku ez ne meşrûê esasî bim tê de. Dewletê dinyayê yê uzma mecbûr in li xwe vegerin di vir de. Mecbûr in li xwe vegerin. Taban ev qeweta biçûçik yê ser erdê ekîde wê çend siyasiyeke wê hebin. Yanî çendeke wilo têgihiştî û siyaset xwendine û fêhm kirine û ew Piştevaniya va leşgerê hene kê ku ser erdê dikin wê reştine tivingê ê ber xwe didin îmana wa bi qediya wa tê û ew siyasiyê ku li serkêşiya wana kê dikin çendek in ça yek du sê çar pênc û dibêne em ê wilo kin ji ber ku wê wilo baştir bê wexta ku em herine vê xeta hana îhtîmala em ê di vir de bixisirin û siyaseta stah dileyîzin ew siyasiyê çar pêncek ên behsa wana kê dikin ne ew Siyaseta dewletê uzma diwecihênin ya na? Yanî yekî feqîr weke min ez ê bêjim. Ez ê xwe kime mîsal ha naxa ne eno qesda min ez im bes mîsal. Siyasetê fêhm dike û keza û ewna û nefs el weqt ku tisala wî nake bi siyasetê ser erdê jî heye û ê me yî kurd a êdî jî hene. Dibêje wana kê kurd no hej xwe hebin wallah ez însanekî Min piçikekî xwendiye li Ewropa wana û ez siyasetê fêm dikim tera hûn her ne vê leyîstikê hûn ê kevine vê muşkilê de û hûn her ne vê leyîstika dî hûn ê hevqasî feyde kin û hûn vegerine paş li vê derê û şer nekin ew nake ji we re wê baştir bê. Xwe tune ne hûn wilo bikin hûn ê tune bin hûn wilo nekin hûn ê kevine muadela herî mezin ê dewletê mezin de. Di vir de ez tesîr nakim li siyasetê dewletê uzma û ez berê wê nakê didime cihekê dîtirkê. Ne berê wê nake dikeve cihekî dîtirkê de û mecbûr e vî tiştê hena bike ji bo mesalihê xwe. Îzen wexta dizanibê siyasetê seh bileyzê dikarê heta meşarî'ê wexta tu fêhm bikê xweşik û siyaseta emîq û nû hev hatine çi û çi dixwazin dikarê wê siyaseta ku dewletê uzma ku tê nefizandin di mentiqê hemûkî de tu berê wê nakê bidê alîkî dîtirkê tu bixê min mesleheta xwe de. Yanî tu dixeyirênî siyaseta wê. Seh wila ne seh a? Te fêm kir mamosta Teremaş ê te ku nivîsî a. Ê weke min nabî ez ê weke min dewletê uzma diwecihênin jî û hay ez tiştekî dî Tirkê jî bikim dûrî gelekî welatê min bê li cihekî Tirkê bi siyaset bê ku tu zanibê teremaş û ez bihêlim berê siyasetê li mintîqa Şerqa Ewsat hemûkê jî were guhartin. Yanî dikarî bêjî qeweteke te ya piçûçik li cihekî dî Tirkê heye filan tiştî bike di filan dewletê de dûrî te Wê tesîreke dî Tirkê li mentiqa te bê û bê heys û kes nikaribê derxê jî û fêhm jî bikê. Û ev ê di siyasetê de dibêjinê de fennil mumkin. Çima dibêjinê de fennil mumkin? Fennil mumkin ino tiştê xeyr mumkin, tiştê xeyr mumkin û dûrî te bi gelekî jî tu bihêlî mumkin çêbibî. Te fêm kir li vê derê an te fêm nekir? Mîsala, piştî ku em gelekî bihêz bûn û em qewet bûn ser erdê û me siyaset xweşik fêm kir. Beriya niha digotin Kurd eskerî ti cara naşkên. Bes Kurd ser masa siyasî dişkên. Û ev gotina hana me bir û bi dehê sala ye em serê kar dikin. Ka ev rêxistina hana û xeyrî wê jî. No çima em daîmen li ser masê siyasî em dişkên û eskerî daîmen em qewet in. Û ev gotina hinekê rast e. Ji ber wilo me xwe da pêş siyasiyên gelekî niha ku em nema ser masê siyasî werin şikandin. Ev cîranên bolîs in di hewşa wa de me derdikevin wexta derdikevine ser şarê û yên wî ya xwe dişixulînin ne mişkile ye. Fel vê derê Li vê derê mana wê nake ti tesîrê ser dewletê mezin gelekî dike. Ti ketî ber berjewendiya wê de ke ê nema karê tenazulê ji te bike. Mecbûr e bi te re bid û bistênê û berdewam jî bike heta welew dewletine gelekî gelekî mezin jî hebin şikandina te dixwazin. Ji ber wilo çûna Hakan Fîdan ya Amerîkayê ya diho esasê wê nake çi ye? Amerîka ji ev 14 sala Tirkî dişixulê ser tiştekî tenê. Ino ev îdara zatî û ev rojavaya hanakê bûyê ye weke stiriyekê di qirka wa de. Bi eyî şekil tenazulata didê yanî nemaye ji Erdogan ji xeyra ku herê Emîna jî teslîmî Amerîka bikê bes dev ji rojava berdin. Hemû tenazulat kir. Çû aliyê Rûsa, çû aliyê Sîniya, çû aliyê vî alî, tehdîd dan, ez ê çime vir, ez ê werime vê derê, ez ê werime wî alî. Nema karîbû. Teban ev jî netîca çi ye? Netîca siyaseteke seh e ku te ser erdê dest pê kir û te kar serê kir ku tu xwe bikê muhim ji Amerîka re ku nikarê tenazulê bikê. Rast e an ne rast e? Feçûkirina Hakan Fîdan ya beriya niha ku dihatin û Wezîrê Xaricîya Amerîkî û wextê Biden û xeyrî wêna hemû jî di zerd ketin ser vî esasê henekê min ji we re şîrove dikir û diho pêrekê min got ew heta çûna Hakan Fîdan bil esas ya Amerîka faşil e. Hakan Fîdan çû telîmat danê de bil herfil wadih çû gote wana kê got Kurda ji nav Qesedê derxin ez ê em ê îtîrafê bi Qesedê kin û em ê arîkariya wê kin bes bi şert YPK û YPG tê de nemînî YPK û YPG tê de nemînî û bila şekilekî erebî li serê bî. Û qaidekî dî Tirkê rajna General Mezlûm Ebdê û qaidekî ereb deynîne serê waciha û em musteidin Sûrî bi we re bisekinin û bi Îsraîlê re bisekinin. Û hûn tiştê hûn dixwazin jî em hazir in jê re. Û em xulamê we. Amerîkiya gote we na. Gote we nake ev xeteke sor e. Qesedê nefsa şiklê wê nake cismekî eleqê wê jê nîne bi Sûrî hemû jî wê weke xwe mênî. Taban gelek teqarîr derketin, mu'temer sehafî nebû. Bi şeklekî we dîtibane weke kûçka pey hevdû dimeşîn çilo wexta derketin jê we vîdeoyê wana kê nedîtine wana. Delîl bû yanî luxetil cesed û luxetil çîkê wana no evna berdayî derketin ji wê derî. Ti ehdafê wana kê neheqandin. Beriya niha Sal û nîvekê Kongresên Amerîkî derket ku em ê sitaş firoşne Tirka û Qetar Diyar û muqabil ino Swêd û Fînlenda bikevê Hilf NATO de. Tê bîra we êl wehîd derket ji we re û got ku mustehîl e ev sefqa hanekê were tebqandin û natebqên henekê xwe bi Tirkî dikin û ev sitaş ne dine Tirka û ne qitaê xiyarê wê jî dine wana. Û sehafa alemî û sehafa erebî û ya tirka û propaganda ku kirin û hemû tişt û ewna alemê hemkî hicûmî min kir got xelas da enva kongres wafiqand û xilas mewdû û keza min got ew maa zalik jî evna nayê tebqandin. Mustehîl e tirkî werê selihandin. Tirkî ji bernamic derket. Heta were kur min got ku ez çavê xwe bibînim didine wa jî û şehin jî dikin ez bawer nakim. Leno meşrûek heye û ev meşrûek heye û ez zanim çi meşrû tê ser mentiqê tê tebqandin. Fe bidinê de nedinê de biwafqênin newafqênin ev nakê hemû jî ji min re mustehîl e. Ka were em ê ji xwe re meyzênin, me daye hevdu, em ê ji we re meyzênin sehafa Amerîkî çi dibêjî. الصحف الأمريكية حول تفاصيل لقاء وزير الخارجية التركي هاكان فيدان مع نظيره الأمريكي مارك روبيو حيث ناقشا قضايا ثنائية وإقليمية أبرزها سوريا غزة أكيدة سوريا وغزة والعلاقات الدفاعية مع التركيز على انسحاب أمريكي محتمل من سوريا دون التركيز ضد إيران والمصالح التركية ضد الأتراك. Bergîlek derket beriya du roj sê roja û got ji bo Îranê çûne. Wê tefiqin çilo li Îranê xin û wê weke bi Efrînî gotinî wê Tirkî makin kin Sûrî de ji ber ku darbeke gelek mezin heye û wê haziriya kin û wê dema Tirkî kin û wê ef sitaş dinê de û wê ef xemsa û tlatîn dinê de. Yûsif Şerîf ne wilo ye, ne wî jî wilo got. Berî wêna bi çend roja ku Yûsif Şerîf vî vîdeoyê derxê min negot ew ştixalî hemû darawin tiştekî jî nadine tirka. Min got tiştekî jî nadine tirka hemû darawa. Yanî meyzêna di ilm siyasê de divê daîmen te vegerê paş. Di 2003 de Iraq ji Îranê qewîntir bû. Di 2003 de di wî wextî de wexta hatin ku li Seddam xin. Îtîmad ser Tirka kirin wî wextî wexta ku li Iraqê xistin Amerîka û Tehaluf Duwelî hemû çêbû û îştîha Iraqê kirin û Seddam dane erdê. Teyib hel min el mantiqî ke însanekî weke me piçikekî wilo bi siyasetê zanî, ez piçikekî zanim bi siyasetê bi tişta bi hevdû ve girê dim û ewna. Niha Amerîka nikarê li Îranê xê ille mihtêcî Tirkî bê û esasen Tirkî ji bernamicê wa derketiye. Fe ji ber wilo ji ber wilo siyaset ne wilo tê hesibandin. Siyaset digê gelekî dehalîza vegerê paş û tu meyzênê nuqat el quwe û nuqat el du'f li ku derê ne û hacet li ku derê ye. Amerîka ne mehtêcî Tirkiye nîhaîyen bi darba xwe ji Îranê re. Nîhaîyen. Ewel şey Xelîc hemû destê wê de ye û Îsraîlê destê wê de ye û esasen iqlîmîyen Tirk destê wê nake hemû qelimandine. Yanî nema destê wê nake wilo di hundir wê Şerqil Ewsat de gelek heye. Ji ber wilo ne mehtêcî Tirkî ye ji bin nî jî. Fe evê derdikeve siyasî ebqerî û wella. Wê çine wê dirê ji bo li Îranê xin, wê sîlah dine Tirka û ji bo Îra Tirka qewîn bikin dijî Îraniya û î Tirkê cihê Îraniya di Sûrî de stênin û va çîrokê hanekê ev bil esas tiştekî siyasetê fêm nakin û ne mutaba in. Ew nizanin ino dora Tirkî niha qewaida hemûkî çê dikin. Niha tîfaqeke nû wê çend rojekî Tirkê derkevê pêşiya alemê hemû îtîfaqiya Bulgarya û Amerîka û îtîfaqiya Ermînya û Amerîka. Yanî ji hemû aliya ve heta ji aliyê wî alî ve jî li ser Tirka teng kirin Amerîkiya. Piştî ew pêncmînayê ku li Yûnanê kirîn. Ji ber wilo hûn derdikevê niha Yûnanî bi qewet diştexilin. Yûnanî çi dibêjin? Dibêjin Cezîra Qobrus cizek ji Yûnan e. Berê niha nedigotin va tiştê ana. Û Yûnan niha derdikevê teheddiya Tirka dike. Em ê vegerin teqarîrê sahafa Amerîkî em ê bêjin ji we re û teban min got ew ez ê vê meselê hanakê bi vê meselê vegirê dim û ez ê terh kim ji bo bergîla. Ew bergîlê ku niha dikitibandin. Ji bo ku fehm bikin çilo dikarê Siyaseta dewletê uzma jî welew ino tu ne dewletî jî dikarê biherkênê û tu bişuxulênê û tu bikê bin xizmeta xwe de. الصحافة الأمريكية حول تفاصيل لقاء وزير الخارجية التركية هاكان فيدان مع نظيره الأمريكي ماركو روبيو حيث ناقشا قضايا ثنائية وإقليمية أبرزها سوريا غزة والعلاقات الدفاعية مع تركيز على انسحاب أمريكي محتمل من سوريا. دور تركيا ضد إيران والمصالح التركية ضد الأكراد إلى جانب صفقات الاف 16 غير أن غياب مؤتمر صحفي مشترك أثار تساؤلات حول طبيعة المحادثات. طبعا evna muxtasarê ku hemû tiştê ku di îlama de derket mîtê tirka û sahafa erebî û û siyasok û ew nakê hemû va tiştê henakê gotin ew namên ha werin ka çi tê de rast bû çi tê de ne rast bû hesab sahafa el-Amerîkî ye taban. التقارير تؤكد التقارير للصحافة الأمريكية تؤكد وجود خلافات حول أكراد في سوريا ودور إسرائيل. Di muşkilê wana bavdûrek gelek mezin hene û li esas ew ê esasî ne. Ya Kurda ye û ya ser Îsraîl ye. مما زاد التوتر بين الجانبين انتهى اللقاء دون تصريح صحفي مما يشير إلى خلافات لم تحل ولتجنب أو تجنب التصعيد العلني Ji ber wilo mu'temer sahafî çênebû. خاصة مع حساسية الوضع التركي الداخلي، تباين المواقف حول سوريا وتقاسم النفوذ بين تركيا وإسرائيل والعلاقات الأمريكية الكردية يعكس تحديات في إعادة ضبط العلاقات التركية الأمريكية. Yani bû min el-mustehîl îade debt el-elaqat el-Amerîkîye Tirkîye careke Tirkîye û vegerine helfekî. Washington Post çi dibêje? Washington Post ذكرت مصادر دبلوماسية أمريكية في تقرير أولي أن اللقاء شهد تباينات حادة حول مستقبل سوريا مع الإشارة إلى أن تركيا تسعى لتعزيز سيطرتها على المناطق الشمالية لمواجهة الأكراد. بينما الولايات المتحدة الأمريكية لديها مواقف مختلفة حول دور الأكراد في سوريا. نيويورك تايمز چ دبێژێ؟ نقلت نيويورك تايمز عن مسؤولين أمريكيين مجهولين أن الزيارة ركزت على إعادة تشكيل جديد مع خلافات حول السياسة تجاه الأكراد. حيث تشترط الولايات المتحدة الأمريكية ضمانات من تركيا لضبط النفوذ الكردي مقابل تنازلات دفاعية. يعني السلاح نادمتا تنازلات الدفاعية يعني اف 16 وقطع غياري ويناكي اف 35 انادمتا الا مقابل انه تضبط النفوذ شيكي يعني انه هجومي كردانكي. لفر كرد چقاسي بون مهم معناته. Kurd çiqasî lî ewel merre fî tarîxa Kurda Kurd karin ferd bikin bi siyaseta xwe taban ne ino ferd kirin bi siyaseta xwe ferd kirin ser Wilayat Mutehîde el Amerîkîye ino ez de'mê û sîlah nadime ehem hulafaê wê nakê di mentiqê bi şert ino tu hicûmî Kurda nekê wext tiştekî wilo çênebûye. Yanî em karin siyasetê Dewletil Uzma bixeyrênin û lem nikarin bixeyrênin. Mamosta Bergîl, tu di vir de yî hê jî? De yala. Careke tir kesê xwênim ya New York Times ji ber ku gelekî muhim e û ez zanim divê xweşik miho şerh bikî heta miho fêm kî. نقلت نيويورك تايمز عن مسؤولين أمريكيين مجهولين أن الزيارة ركزت على إعادة تشكيل سوريا الجديدة مع خلافات حول السياسة تجاه الأكراد حيث تشترط الولايات المتحدة الأمريكية ضمانات من تركيا لضبط النفوذ الكردي مقابل تنازلات دفاعية. كي تنازلات دفاعية؟ نا أمريكا هي تنازلات دفاعية يعني سلاحكم بديوانا. طيب. CNN çi dibêje? Aşara ila enne tewettur hewle el-ekrad fi Sûriye qed yekunu ehed esbab ğiyab et-tesrih es-sahafî. Aha, erê, aşara, aşaret CNN enne et-tewettur hewle el-ekrad fi Sûriye qed yekunu ehed esbab ğiyab et-tesrih es-sahafî. مع تكهنات بأن الخلافات حول هذا الملف لعبت دورا في فشل الوصول إلى توافق علني. Hûn fêm dikin؟ أشارت السي إن إن الأمريكية إلى أن التوتر حول الأكراد في سوريا قد يكون أحد أسباب غياب التصريح الصحفي. تصريح الصحفي ها إنه سببي وين تصريح صحفي نبو. مع تكهنات بأن الخلافات حول هذا الملف لعبت دورا في فشل الوصول إلى توافق علني. طيب. لم يتم نشر تفاصيل رسمية كاملة حتى الآن بسبب غياب البيان الصحفي المشترك اف سي ان ان دبيجي. وذكرت المصادر أن الأكراد كانوا محورا رئيسيا في النقاش خاصة فيما يتعلق بموقف تركيا المناهض لوحدات حماية الشعب الكردية ياباكي التي تدعمها الولايات المتحدة كجزء من سوريا الديمقراطية. Giha an careke Tirkiye ez vê nakê şerh bikim. Ew ê ser çarqorziyê tê de ya nav du bûn sê bûn wilo kitibandin. Fêm kirin wila fêm nekirin. Careke Tirkiye CNN taban dikarî muracaa CNN bikê û adedê duho û tu terceme bikê û tu bibînê û tu nav Hezar însanî, 2000 însan, 3000 însan îro tu werê min derewçîn derxê pêşiya xelkê hemûkî. Tu bêjê tu derewa dikê ne Washington Post tiştek gotiye û ne New York Times jî gotiye û ne CNN jî gotiye. Û tu zilam bê tu min derewçîn derxê. Ez ê ez ê sûretê te û profayla te daîmen deynim û ez ê bê ev ê siyasiyê û ez ê çar ser çar qorzî me. Careke Tirkî. CNN çi dibêje? Dibê Aşaret îlâ enne tewettur hewle el-ekrad fî Sûriyê qed yekûn ehed esbab gıyab et-tesrîh es-sahafî ma'a tekehunat bi enne el-xilafat hewle hâze el-melef la'ibet dewran fî feşel el-wusûl îlâ tewafuq alenî. Yanî Kurd ev çar pênc siyasok ê bi siyasetê diştexilin ê ku kar dikin di nav Rojava de û çendeke dîtirkê jî destvanê wa hene an weke min got bêje arîkariya wa dikin siyasetê wan e karin siyaseta duwelî hemûkî jî bixeyrênin. Karin siyaseta duwerî ji hemûkî bixêrênin û dewleke weke Emerîka bi ezemeta xwe û çîka xwe parasbûna wênakê dike ji ber ku bi siyasetê seh leyistin û ketine bir berjewendiyê mesalihê dewleteke weke Emerîka. Ji ber wilo dibêje Tirkî na ez sîlah nadime te û ez ne musteîdim texellî jî ji wanakê bikim ji ber ku ewnakê gelekî ji min re muhim in di Sûrî de. Ji ber ku ewna gelek muhim in ji min re di Sûrî de. Dibê لم يتم نشر تفاصيل رسمية كاملة حتى الآن بسبب غياب البيان الصحفي المشترك وذكرت المصادر أن الأكراد كانوا محورا رئيسيا في النقاش يعني دقبينا هكان فيدان ده وأمريكا ده خاصة فيما يتعلق بموقف تركيا المناهض لوحدات حماية الشعب الكردية يبكي ويبجي التي تدعمها الولايات المتحدة الأمريكية كجزء من منظومة قسد. û dibêjim rîsala vê cegeha wan e. Teyb ka çima New York Times û CNN û Washington Washington Post behsa Îsraîl nekirin? Çima behsa Îsraîl nekirin? Mana xîlaf ser erda Sûrî di neqebêna wê û Îsraîl de heye. Xîlafa herî cewherî di neqebêna Tirka û Amerîkiya de ser Kurda ye ne ser Îsraîl e. Ji bo Îsraîl Tirk musteid in hemû tişîkê tenazul bikin. Û em ê vêna vegerina tarîxê karin ger behsa gelek tişta bikin. Tiştê herî giring û muhim يعني بحسب مصادرنا الخاصة دخول أكثر من 60 شاحنة تابعة للتحالف الدولي تحمل أسلحة ومواد لوجستية فاتت من معبر الوحيد الوليد اليوم وتوجهت نحو قواعدها في شرق الفرات. Tiştê herî muhim divê miho ji tarîxê xwe şik fêhm bikê. Wexta tu vegerê. Teqrîben nîhayeta dewleta Osmanî salê 1800 de. Û tu lê meyzênê wexta Sultan Abdulhemîd hûn zanin çilo Sultan Abdulhemîd îstîlam kirine wilo ye hukûm. Hûn zanin çilo îstîlam kir Sultan Abdulhemîd? Bavî wî hate kuştin, piçûçik bû, amî wî nakê hukm îstîlam kir, bes piçû serî ez ê ji we re bêjim. Amî wî nakê hukm îstîlam kir, amî wî na ne xirc bû, dîn bû, aqlê wî na ne mezbût bû ew na, dûv re piştî wê nakê wî îstîlam kir ew na hukm. Taban wî na bin dexta masonîye de, Mutalaat Başa, Çû hukmekî berlemanî federalî ne efwan hukmekî berlemanî çêkir û ala esas xilas hurriyeta sehafa û umûra û hemû rabû qulibîn serê qulibîn serê û û muhawleke ino îxtiyala wî nakê kir rabû çi kir berleman lexû kir Hurriyet Sahafa û hemû tiştî jêr ber ji ber wilo dibêjinê de dibêjinê de Sultan el Ahmar. Çima Sultan el Ahmar? Ji ber ku gelek kuştin kir û dema wî bû gelekî. Fe ev tarîxa ku niha dineşirên wella sultanekî îslamê bû, sultanekî baş bû û hîfa ser Filistînê dikir û hîfa ser dewla Xîlafa el Îslamiyê dikir û ev Ixwan Muslîmîn wînakê ji xwe re kirine remz ev hemû derew derew in. Taban li vê dirê ez ne behsa tarîxê kim, di heleqeke dî de ez ê ji we re bêhtir tarîxê de kûr bêjim çi çêbû çi çênebû, bes niha muqarene di wedayê Sultan Ebdilhemîd de û wextê niha ku Erdogan tê de teqrîben weke hev temamen e. Ev na dixwaze dewleta Osmanî û hukmê îslamî ye û Sultan Ebdilhemîd jî wilo bû. Di wextê Sultan Ebdilhemîd de Cemîyet El-Îttîhad û Tereqqî partiyek hebû navê ne Kel Îttîhad û Tereqqî ê ku ilmanî bûn û muhawele dikin dewleta Osmanî biqulbêne şeklekî tirkî û şeklekî ilmanî. Îttîhad û Tereqqî çi kir wî wextî? Dewleta Osmanî parçe kir. Niha cem me yek heye navî Erdogan e, dewra Sultan Ebdilhemîd dike û CHP heye ya ku ilmanî ye ya ku nefsa dewra Îttîhad û Tereqqî di wî wextî de dike. Yanî parçebûna heqîqî ya Tirkî ne bi destê Erdogan e bes ew haziriya wê dike. Parçebûna wê nake bi destê ilmaniya ye. Bi destê ilmaniya ye. Yanî piştî ku Erdogan hemû zirûfa biheyînê di hundir wê Tirkî de û dewletê biqulbênê şeklekî îslamî û hemûkî hazir bike wê teslîmî kî kê? Wê teslîmî Elmaniya kê. Elmanî niha jî beriya fetrekê Îmamoglû derket Îmamoglû derket û îtîraf Bi Qubrus kir ino Yûnanî ye û îtîraf kir ino Îzmîr Yûnanî ye û îtîraf bi erda Bulgarîya wa jî kir. Di bin re bin re ha. Te fêm kir min? Û ez ê belkî îro an siba ez tefasîla jî bidime we. Bes tiştin hene naxwazim bêjim, ez tiştin hene ez naxwazim bêjim ji bo ez zerarê negihên me meşrû. Zerar jî digihê meşrû bi rastî jî. Fe nefsa dora ku niha nefsa ku dora ku Ebdilhemîd, Sultan Ebdilhemîd di 1800 î heta 1909 1909 kirî nefsa wê dorê niha Erdogan dikî û nefsa dora partiyê Elmanî ê ku di wî wextî de Îttîhad û Tereqqî bû niha CHP wî dorê dileyîzî. Nefsa wê naye. Tarîx yeîd nefs û tê kerrandin. Û wî wextî Îttîhad û Tereqqî wê bil esas dewleta Osmanî hilweşand. Ji ber masonî ketine tê de û yehûdî ketine tê de wî wextî û çû bi îsabatê navê wa wilo de navê wa wilo ye bi îsabatê Bulgarî û Yûnanî re kar kir dijî dewleta Osmanî û Sultan Abdulhamîd. Heta. Înqîlaba wan necihî ser Sultan Ebdilhemîd û Sultan Ebdilhemîd muttar bû ji dewletê tehaluf re biweqeyînê ser muaheda Sîvar bi tenebûna dewleta Osmanî. Ez bi hêvî me fikira min hinekî gihawa û meqseda min gihawa. Ev tiştê çê dibê temamen tiştê ji 1800, 1980 heta bi 1909 tarîx tê kerrandin. Û nefsa wê leystikê bû. Nefsa wê leystikê bû hingî. Kê herikandin? Ê navê wan dikine eqeliyat, bi xwe ne eqeliyat in. Ermen herikandin. Hikûmeta Îtîhad û Tereqî ermen herikandin û demek ji ermenan re ji xerbê hat ala esas inu ermenî wê dewletekê di nava dewleta Osmanî de çêkin. Û Yûnanî jî nefs el weqt. Nefs el weqt Yûnanî jî deam kirin û Bulgarî jî deam kirin û îsabat hemûk şixulîn û Ebdilhemîd çi kir rabû? Ebdilhemîd axawat û pekewatê tirka û kurda hemû dane hev û ceyş Fursan li Hemîdiyê çêkirin û çûn karîbûn Ermeniya bidine erdê bişkênin wî wextî. Femuttar bû Xerb çi kir? Deam Îtîhad û Tereqî kir û înqîlab ser Sultan Ebdilhemîd çêkirin. Piştî ku Sultan Ebdilhemîd rê ji wa re vekir teban mecbûr bû rê ji wa re vekê û wat hikûmetê di hundirê xwe de jî qebûl bikê û hişt fetrekê bi hevdû re jî hikûm bikin heta ku ew mekinîn û çûn dovra Sultan Ebdilhemîd dovra wî nefî kirine Salolîkî û li wê derê heta men'a ku cerîda û hemû tiştî jê kirin û ji dinyayê hemûkê qata kirin. Piştî wênakê bi neh sala Sultan Ebdilhemîd mir. 2000 1909 nefiya wînakê hat ji Salonîkê re û 1918 fetisî. Fe ev tiştê ku çêdibin nefsa merhela ku parçebûna dewleta Osmanî niha tarîx divegerênê û bi şeklekî nefsî wênakê ser parçebûna Tirkî tê şixulandin. Û em ê fitra werê de em ê bêhtir behsa va tişta kin û hêdî hêdî me'l weqt ku bî heysu ino em nebê meselen kelem niha û em tiştna diyar nekin ku meşrû xeletî tê de çêbibin an hinek werin dijî wî meşrûî bişixulin. Spasiya we hemû ka dikim bi rastî jî min vekir de'm lil hîsab. Ve hûn karibin bikepsênin. Min nevekiriye ez bi siyasetê biştexlim. Bes min got ez ê behsa bes ziyara Hakan Fîdan kim û bi nefsel wext çend bergîlekî tiştin kitiba din me cewaba wan neda.